Zogam le Zomite a dingin ah mi muanhuai kinei nai lo mawk in ah hih thu pen gen toh dingin ah hong sawm ing in ah, bang hang hiam cih leh a beisa hun in ah ZRA te pen Zomite a dingin ah i makai muan le suan, belhtak muantak dan ah i ngaihsut hi napi in ah, tu hun lamlam ciangin ah Zogam le Zomite a dingin ah ZRA te ahi zongin ah ZVC maw, Zomi Vaipuak Committee nasemte zong in ah a muanhuai lohna, Zogam le Zomite a ding a muanhuai lohna thu hong kilangkhia mawk in ah hih thu pen gen dingin ah sawm hi hang. Nidang in ah i Zogam le Zomite a dingin ah a muan, i muan i belh, muanhuai le belhtak i sak ahi, muantak belhtak i sak ahi, ZRA ahi zongin ah, ZVC ahi zongin ah, Zomite a dingin ah hong, Zogam hong van in ah, Zomite hong van in ah hong kem ding, hong hung ding cih dan ah i ngaihsut hi napi in ah, tu lamlam ciangin ah hihte zong pen ZRA ahi zongin ah, ZVC te zongin ah a muanhuai lohna, a belhtak lohna uh hong dawkkhia ta hi. Tua hi mah bangin ah Zomite a dingin ah mi muanhuai kipawlna hong om nai lo suak in ah dahhuai mahmah hi. Ahi zongin ah Pasian in ah Zomite pen hong angvan veve ding a, Pasian thum khat, minam khat i hih mah bangin ah Pasian in hong koih mawk lo dingin ah i makai ding a citak, a muanhuai, thuman thutak tawh a ding ngiat den, thuman lopi tawh nasem lo, thuman tak tawh nasem mi Zomi makai dingin ah Pasian in hun khat ciang pia veve ding hi. Tu tadih dinmun ahih leh Zogam Zomite a dingin ah i kam bekin ah Zogam it, Zomi minam it hang, minam it ing cih a kipau bek hi in ah, nasep taktakna ah thuman le thutak tawh nasem kipawlna khat zong Zogam sungah om nai lo, hong suak mawk hi. ZRA ahi zongin ah, ZVC te ahi zongin ah, Zo le lam pan ahi zongin ah, Zogam sungah thau tawi kipawlna tuamtuam, kipawlna tuamtuamte pen Zogam le Zomite a dingin ah a muanhuai, thuman thutak tawh nasem taktak om lo in ah, sum duh vive ah hong ding mang khin uh ahih mah bangin ah dahhuai mahmah sa ing. Bang hang hiam cih leh, koi pan kimu thei hiam cih leh pen ZRA le ZVC te i thuman lohna a diakdiak in ah Zomi, Zogam van ding, ZVC te bang pen bang hiam a long form cih leh Zomi Vaipuak Committee cih hi in ah, tua hi napi in ah bang hang a thuman thutak tawh Zomite dinpih lo, Zogam hong dinpih lo mawk uh hiam cih pen Zomi Vaipuak Committee hi liang a bang hang a thuman tawh ding lo a om mawk uh hiam? Sum duh bek tawh uipi sakigawhna, sagimnam na lamlam a, a tai a, a pai kawikawi dan uh a, sum omna, sum pia zozote kiang lamah bang hang a hih bang a uipi bang a, uipi sagim za dan a bang hang tai kawikawi mawk uh hiam cih pen ngaihsut huai mahmah sa ing Zomi khempeuh in ah. Tua hi mah bangin ah Zomi Vaipuak Committee kici liang a, tua le ZRA, Zomite a kembit ding, Zogam a kembit ding kipawlna thautawite in ah bang hang a Zogam Zomite hoih taka thuman thutak tawh ki-uk lo a, uk lo a, kalsuanpih lo a, den a ka cih mah bangin ah uipi sagim za dan a bang hang a sum om omna lam a tai uh hiam cih tua tuni in ah kikum khawm nuam hi hang. Bang ah kimu hiam cih leh tu tung takin ah, tu tungte nidang in ah pen vei tampi thuman lo tawh na sem mahmah ngei ding uh hi cih pen kitel mahmah hi. I pu i pa in ah bang hang, bang gen hiam cih leh, gutate pen vei tam a guk takteh ki-im thei nawn lo in ah, a guktakna pen a pholak ding nih le khat in mu veve in ah, a vei tam ciangin ah a guktakna uh hong kimukhia veve hi a cih mah bangin ah, tu in ah hih ZVC te le ZRA te zong pen vei khat vei nih bek hi nawn lo ding in ah, thuman lo tawh Zogam Zomite hong kalsuanpihpihna uh pen Pasian in lemsa nawn lo in ah, a sung thu uh lemsa nawn lo in ah, tu in ah a gamtatnate uh vei tam lua ta ahih mah bangin ah, thuman lo tawh Zomite Zogam hong uk sawm, hong uk sawmna uh le a zuau genna teng uh vei tam lua ta ahih mah bangin Pasian in lemsa nawn lo in ah, tu in ah a zuau gen teng uh hong kipholak khia ta hi. Bang a kipholak hiam cih i et toh ciangin ah, nungmah in ah Tuimang le Mauvom, Mauvomte in ah Tuimang gam a tuh tak uh teh, hih thu tawh kisai in ah Mauvom lam panin ah Zomi Vaipuak Committee, ZVC Cikha ah zum ah lai va khia in ah a khiat tak uh teh, zum ah Cikha ah ZVC zum ah Cikha ah Mauvomte ahi zong, Tuimangte ahi zong in ah samkhawm uh hi. A sapkhop tak uh teh, a mun a mual lo panin ah bangmah kikhen thei kei ei cih teng tawh thu pai to a, tua ciangin ah April kha 14 ni in ah a mun a mual ah ZVC te makaite pen a mun a mual en ding le a vai puak uh nasem dingin ah Tuimang le Mauvomte gamgi ah va pai uh hi. A pai tak uh teh bang kam gen uh hiam cih leh, a mun a mual a tun tak uh ciangin ah gamgite, gamgi suangte etsak in ah, gamgi paidante etsak in ah, mipungte zong en in ah, tua tak ciangin ah Mauvomte lo vatna pen Tuimang gam sung ahih manin, hih dung, hih tawh kituak dungzui in ah a et tak uh teh, bangbang hi leh pen gamgi laite zong a mun a mual a muh tak uh ciangin ah, hih tawh kisai in ah Tuimangte gam hi, Mauvomte in ah hih lo vatte in ah lo zong na kho nawn kei un. Hih tawh kisai in ah bangmah buaina om nawn lo hi, Tuimangte gam hi ci-in ah khensatna Zomi khempeuh in zong i mu ding hi, online panin ah. Tua dungzui in ah kip, tua dungzui in ah thuman takin kalsuanpih to suak uh leh ahi ding in ah, tu in ah sum duh uipi sa duh bangin ah, uipi ngim, uipi in ah sagim za sa duh a a tai kawikawi bangin ah ZRA le ZVC te tai kawikawi ta uh hi. Bang hang a tai hiam cih leh, Tuimang le Mauvomte gamgi a man teh Cikha lam zuanin va ciah uh a, a ciah tak uh teh Cikha a tun ma deuh in ah Mauvom khua mah ahih mah bangin ah Mauvom khua bang hui ding, bang in ah Mauvomte in ah hih vai tawh kisai in ah ko nong zawhsak uh leh sum hong pia ding hi ung cih mai etna nei huai mah bangin a thu uh khel leuleu uh hi. Dai gen mah bangin ah uipi sagim za dan in ah, uipi sa duh dan in ah, sum om omna lam ah, sagim om omna lam ah ZVC le ZRA te tai kawikawi ta hi. Tua ahih mah bangin ah hih banga sagim zakzakna lam ah a tai kipawlna te Zomi le Zogam a dingin ah a belhtak mah diam cih Zomi te khempeuh in ngaihsut huai mahmah kha ding hi. A beisa in ZRA te pen Zomi le Zogam a dingin ah hong muanhuai ding hi ci-in ah Zomi khempeuh in zong ki-support a, ahi zongin tu lamlam ciangin ah thuman, a thuman lohnate hong kilang toto ta in ah Zomite pen thuman tawh citak takin kalsuanpih sawm lo in ah, thuman thutak tawh kalsuanpih sawm lo in ah, zuau thu le thuman lo tawh kalsuanpih sawm uh mah bangin Pasian in awi lo in ah a thusim uh tu in ah Tuimang le Mauvomte tungtang ah hong kilang khia ta hi. Zuau tampi gen a, vei, nai gukte vei tampi i guk luat leh Pasian in kilangsak kik veve hi a cih mah bangin ah tu in ah a nek simna uh le a thuman loh luatna teng uh vei tam luai ta ahih mah bangin tu in ah Pasian in awi lo in ah, no ZVC ahi zong in ah, ZRA te ahi zong in ah, Zogam le Zomi na minamte a ding in ah makai cingtak hi kei uh ci, cih Pasian in ah Zomi khempeuh muh dingin ah hong kilangkhiasak ta hi. Ci leng kikhial lo ding hi. Vei tam mahmah thuman thutak tawh ding lo ta, ding lo uh hi cih kitel ahih mah bangin ah a zuau gengenna teng uh tu-in ah hong kilangkhia ta hi. Tua ahih manin Zomite khempeuh in ngaihsun in ah hih ZRA le ZVC te pen Zomi vaipuak, Zomite le Zogam a dingin ah makaitak cing hi lo hi. Tua ahih mah bangin hihte pen Zomite khempeuh in ah thuman tawh ding lo, thutang tawh ding lo, makai a Zomite makaih sawmte pen Zomi khempeuh ngaihsun in ah support nawn lo ding hi hang cih pen hih lai panin hong genkhia hi. Zomite, Zogam Zomite a it taktak, thuman thutak tawh hong dik, hong paipih ding, hong dinpih ding, thuman tawh kalsuan a hong ding, hong dinkhiatpih ding Zomite sinkham lo ding hi hang. Hun khat teh Pasian in Zomite thuman tak tawh hong kalsuanpih ding, thuman lote, sumguh, sum ne simte, sum deih lote Pasian in ah Zomite sungah hong beisak ding a, thuman thutak tawh hong kalsuanpih ding makai Pasian in hong pia lel ding hi. Hih bang thuman lo, nasep man lo, Zomite a khem sawm, Zomite neihsa a nek tum sawm, Zomite khat le khat a sutuah kipawlna, Zomite kemcing cih thadana, khua khat le khua khat ahi zong, mimal khat le mimal khat ahi zong sutuah in ah tuate tung panin ah sum koici ngah ding cih lam thuman lo nasepna a bei theih nadingin ah Zomi khempeuh hanciam khawm ding hi hang. A sawt lo in ah Pasian in tua pen hong pia lel ding hi. Zomite pen thuman mahmah tawh a ding, Pasian deihna tawh kituak a minam a uk, gam a uk ding kipawlna Pasian in hong pia ding hi. Sinkham lo ding hi hang. Hih banga Pasian thu um hi a, ahi zongin ah Pasian deih lohna banga gamta a zuau gen a sum ne simte pen Pasian in ah hong beisak lel ding hi. Hih kipawlnate pen hong bei lel ding hi. Nunga ka gen mah bangin ah, i gen mah bangin ah thuman lo nasepnate pen, hong kalsuanpihte pen a tawp dong tung lo ding a, hong bei lel ding uh hi, hong lamsam lel ding uh hi, a sawt lo in ah. Kipawlna peuhpeuh ahi zongin ah minam ai-a ding i hih leh thu langlek ngei lo in ah, sum duhna tawh na sem lo in ah, sum deihna tawh na sem lo ding hi hang. Sum deihna, sum duhna, muihna momna lamah a tai kawikawi kipawlna i hih leh minam a ding, gam a dingin ah a belhtak kipawlna hi ngei lo i hih mah bangin ah, tua dungzui in Pasian zong i nasepnate lemsa lo ding a, minam makai ding le gam makai ding deih lo in ah hong beisak lel ding hi. Bei ding le bei loh ding koi telhuai zaw ding hiam? Zomite hoih taka thuman thutak tawh kalsuanpih nuam in ah kipawlna phuankhia makai nei uh leh a beisa na gamtatna khempeuh kisik kik unla, Pasian tungah zong thum ngiat unla, mipite zong tungah zong thum unla, bangbang le Pasian aw, hih banga thuman lo a ka nasepnate aw maisak in, maisak in. Ka gam le ka nam ding uh a nasem le a dingkhia ka hih uh ciangun ah thuman tak tawh hong kalsuansak in. Mipi a dingin, gam a dingin a hoih thei penpen ding hong vaihawmsak in ci-in ah, a beisa ka khelhna teng uh maisak inla, ka mailam kalsuanna ding uh ah hong ompih inla, thuman tawh ka din zawh nading un ah hong kalsuanpih in ah, pih in ci-in ah thu ngenin kisik kik ngiatin na om uh leh Pasian in ah mawhmaina hong pia ding a, mipite a ding le gam a dingin ah lutang in na ding thei bek ding uh hi. Tua lo in ah tua beisa dan a guktakna, neksimna, sum duh luatna, sum deih luatna, thulang khenna tawh na sem a, kisik lo a na din, na paisuak sawm uh leh na sawmna uh a tawp dong na tung kei ding uh a, lamkal panin ah na lampi uh hong bing lel ding hi. Bang om lai hiam cih leh, online ah Tuimangte in ah ZRA te a support nawn kei zongin ah phamawh lo hi. Kiding lah lo ding hi. Tuimangte i supportna om lo phamawh lo hi ci-in ah kisuahkhia lai hi. Tua ahih leh Tuimangte in ah hong support nawn kei zong ding zo mah nute ahi zong, tu-in ah na thusim uh, na gamtat dan hoih lo uh, na gamtatna neksimna, guksimna, sum deih luatna, thuman lo tawh gamtatna, thulang lek a gamtatna, hong mai-a nen zote lamah na puk kawikawina uh, sum hong pia zo zote kiangah na pukna uh, na paina uh bang hiam? Na laikhakna uh ah Tu lia laitakin sum kisam lua mahmah ahih manin ah sum hong pia zozote lamah a kipai hi cih lai khah lai in ah, tua dan a uipi saduh dan a na ta, a tai kawikawi ding kipawlna hi mah hiam? Zomi le Zogam kembit ding a kipawlna a nei i hi lo hiam cih pen, saduh sagim zakna lam a tai kawikawi ding a kipawlna bawl i hiam cih ngaihsut huai mahmah ding hi. Zogam le Zomite hoih taka kalsuanpih a, na sem a, geelna neite in ah tu in ah sum omna, muinam omna lamah i tai kawikawi pen i lungsim bang ahi tam cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Ne, online a na suahkhiat mah bang Tuimangte in support nawn kei zong thamawh kei cih na cih dungzui in ah Tuimangte bekin hong support nawn lo ding hi lo in ah, no pen thuman lo le thulang lek le sum duh luatna tawh tai kawikawi zuau gengen vei tampi tak zuau gen ta, na thusimte hong kilangkhia ta ahih mah bangin ah Zomi khempeuh in ah ZRA zong in ah, ZVC te zong in ah muantak lo, belhtak lo kipawlna in hong kiciapteh ta ding hi cih pen Zomi khempeuh in hong thei ta, hong thei mahmah ta ding hi. No a dingin na lampi uh pen huitung in ah lampi saupi tawn zo kha ding na kisak uh leh na tawn zo kei ding uh hi. Lampi saupi na tot nop uh a, Zomi vaipuak, Zogam le Zomite a dingin ah kipawlna belhtak, muantak ding na ut uh leh tua i gen mah bangin ah a beisa na gamtatna khempeuh kisik unla, Pasian tungah zong mawhmaina ngen unla, mipi Zomi khempeuh tungah zong mawhmaina ngen unla, a beisa ka gamtatnate uh pen gamta khialhna a om khempeuh maisak unla, mipite tungah zong maisak un ci unla, Pasian tungah zong thum ngiat unla, tuate kibawl phan ah a beisa dan gamta nawn lo in ah thuman thutak tawh Zomite Zogam kembit in na kalsuan uh leh na lampi uh, na sawm dong uh, na tun ding uh hi. Tua lo in ah uipi saduh, uipi gim, sagim zakna lamlam ah na tai kawikawi uh leh tua i gen mah bang lampi a dawn dong na tung kei ding a, lam na sawm dong uh na tun zo kei ding uh hi cih pen hoih taka siangtakin hong gen sitset hi. Neksimna, thuman lohna tawh nasemte pen a tawp dong tung ngei lo hi cih pen tel mahmah dingin hong lamen ning, no makai lamte zong maw, Zomite hih bangin hong kalsuanpih kei un cih pen hong gen pha nuam mahmah hi. A beisa na vei bangzah, vei tawm nawn lo ding i zuau thu na gen uh pen tu nang kipho lak kheh ta hi. Sum a kilawm lopi a neksak a tuate lamlam a na tai kawikawi na uh pen vei tawm nawn lo ta hi mah bang na tu na zuau gen na teng uh hong kilangkhia ta mawk hi. Zomi khempeuh in hong thei ta hi. ZRA le ZVC te sum duh luatna nei nawn peuhmah kei un, thulang khenna nei nawn peuhmah kei un. Na kamgensa bang un kiptakin ding unla pai un. A phuala na kamgen uh bang gen nei ua, Tuimangte gam hi, ciah ciang laih kawikawi cih bang, hih banga thu khelkhel ding, makai ding in zong Zomite a dingin ah makai ding mah in ah, makai ding mah in kilawm mai hiam cih zong ngaihsun pha mahmah ding hiang. No sum pek khat pek nih deihna tawh, teng khat teng nih deihna tawh thu khel suk khel to kawikawi Zomi khempeuh khem tum sawm, Zomite hong khem zo ngei lo ding uh teh. No makai teng na kikhem zo, na kikhem khem zo bek ding hi uh teh. Zomi khempeuh hong kikhem zo, hong khem zo lo ding hi uh teh. Zomite pen tu in ah nidang dan in ah ka gengensa mah bang in ah thu pen kitheih mawh bawl, kitheih lo cih om nawn lo in ah online tung, social media hun, internet hun, online hun i cih mah bang in ah Kawlgam ah thupiang leitung bup in minute 1 minute 2 in ah thei in ah mu pahpah lel. Leitung a mun kiu khat a thupiang pen mi khempeuh, leitung khempeuh in a mu khin pahpah ahih mah bangin ah nidang dan in ah zuau kigengen thei hun hi nawn lo hi cih pen ZRA te zong, ZVC te zong hoihtak na tel mahmah ding uh deih ing. Zuau na gengen uh leh hong lem nawn lo ding hi. Nia ka gen mah bangin ah tu-in ah na zuau teng hong kitel toto ta. Tuimangten support kei leng phamawh kei cih teng tawh zuau genin sum teng khat teng nih ne la ngah, tua tawh lungkim nei uh leh Zomi khempeuh in ah no pen ne sim pawl hong ci dingin ah hong kideih nawn lo ding cih pen na tel ding uh hi pah lel hi. Bang om lai? No pen beng a kigengen mahmah, beng zong a cingsak mah hi dingin ah tu-in ah kitel toto sa ta ing. No teng pen Zomite a khem sawm le Zomite neihsa teng a nek tum sawm in ah kimu to ta hi. Tua hi mah bangin ah hih na ngaihsutnate uh manlang takin kikhel ta un, beisak ta un ci-in ah hong gen nuam ing. Zomi le Zomi pen hih banga thuman lo le thudik lo tawh kalsuanpih a paipih sawm nei uh leh mipite lamkhial semsem henla, Zomi Zogam pen gam hoih lo suaksak nuam lungsim nei na hi uh leh hih pen bel Zomi khempeuh in ah hong kipang ding hi. Zomi khempeuh in ah hong kideih nawn lo ding hi. Zogam le Zomi a it taktak Zomite sungah honpi khat om hi. Tuate in ah na hong sep toh ni ciangin ah Zogam it lo a, khua khat le khua khat, mi khat le khat a sutuah nuam neksimna a neite pen beimang lel ding hi. Tua hi mah bangin ah, nei gen mah bang Zomi khempeuh in hih thu ngaihsun pha mahmah ding hi hang. Zomite neksimna, kimakaih hoih lohna tawh makaih sawm kipawlna khempeuh pen Zomi khempeuh in ah deih lo in ah langpan ngiat ding hi hang. Zomi mi man, mi thutak, i pu i pate pen Zomite mi citak, mi thuman ngiatte hi i kicih mah bangin ah tu hun in zong tuate i letkip den ding hi. Zuau gen lo ding, neksim ne lo ding, thu langlekin khen ngei lo ding, thuman tak tawh thu khen ding kisam hi. Tu-in ah na zuaute hong kilang toto ta hi mah bangin ah ZRA le ZBC te pen hoih taka na kidop kei uh a, tua na gamtat dan nong gamtat toto lai uh leh Tuimangte bek hi lo ding in ah Zomi khempeuh in ah na gamtatnate hong kithei to ta ding. Tu-in ah hong kithei to, mi khempeuh, Zomi khempeuh in ah hong tel ta hi mah bangin ah ZRA le ZVC, Zomi Vaipuak Committee te zuau genna pen Zomi khempeuh in thei ta hi mah bangin ah tu-in ah hihte i nasepna hoih lo pen a bei nading in ah Zomi khempeuh hanciam ding hi hang. Thuman taktaka thu khen ding na hi uh leh, thuman tak tawh hoihtak na sem ding na hi uh leh, bang om hiam cih leh, thuman tak tawh kalsuanpih ding, Zomite uk ding, Zomi ki-ukna hi ding, Zomite ki-ukna ding, thuman tak tawh ki-uk ding, kalsuan ding, Zogam hoihsak ding i cih leh, thuman le citak takin na sem ding. Tua dungzui mah neksim ne lo ding i cih mah bangin ah Zomite pen i kalsuanna dingah thuman banga na kalsuan nading un ah nunga Tuimang le Mavomte bang pen na thukhensa dan uh a, a thuman mukhin napi in ah neksim tawh kalsuan sawmpih kik cih bang limlim pen a piang thei lo thu hi Zomite lakah. Hihte vai bang pen, Tuimang le Mavomte vai bang pen a taktak, Tuimangte bang pen Cikha ah sam in ah ZRA ten India sum teng nih liausak sawm cihna leng om lai. Tua no bang hanga liausak sawm? Tuimangte liausak nading bang thu om? Thuman le thuman thu taktak tawh deihtak dinpih ding na hi uh leh, Zomi teng uk takpi ding na hi uh leh, i pu i pa i kalsuan ngeina khin khat sa om hi. Bang om hiam cih leh, mi gam khat deih a i lo a i vat nop leh gam neite tungah kigen in, kigen a, gam neite in hong phal leh lo in kizang thei in ah singte kiphuk a, tua gam neite in hong phal kei leh kiphuk thei lo. Hong phalna i nget takteh hong phal uh ciang zong singnu lau kici in ah, gam kawm man, gam tong kici in ah, sum tua gam neite tungah kipia inah tua hong i piak takteh amau hong phal inah lo in kinei thei pan hi. Tua mah bang thuman thutak tawh deihtaka kalsuan ding na sem ding taktang ni uh leh Tuimang le Mauvomte gam bang pen na khentat ni unah hih Tuimang gam ahih mah bang nah Mauvomte zong sem thei nawn lo ding cih kammal thukhenna na neih mah bang Mauvomte, Tuimangte sum liausak cih thadanah hih Mauvom sing lo phukpa, lo neipa inah Tuimangte tungah ngetna sum pia lo na hih mah bang nah hih lo na sep nop le Tuimangte tungah Tuimangte lungkim zah sum na pia, pia inla tua ciang na sep ding hi. Tua na piak kei ai le hih lo tawh kisai nang sep theih khua nuam lo hi. Na sing phuk man zong singkung khat bangzah man hiam, singkung pen a ithuai mahmah hi inah singkung phuk man zong bangzah liau ding na hiam cih pen thuman tak tawh deihtaka kalsuan na hi leh, na hi uh leh tua tawh na kalsuanpih zawk lai ding hi. A Tuimangte pen liausak sawm zaw sop cih bang pen zuau tawh Zomite hong kalsuanpih sawm kipawlna khat nei mah man unah Zomi khempeuh nah hih kipawlna pen a bei mengmeng nading hanciam dan zong hoih zaw ding hi. Hih dan nah hong picin to a Zomite hong kalsuanpih ding uh lauhuai mahmah hi. Sum neineite lamah a puk kawikawi namte hi hihte pen. Denak gen mah bang uipi sagim sakigawhna lamah a tai kawikawite, a tai kawikawi tawh kibang lianhuai mah banginah hih sagim zakna lamah a tai kawikawite nah i gam le i Zogam le i Zomi hong uk peuhmah le Zogam sung khempeuh kisian, Zomite khempeuh kisia mang ding ih mah banginah hihte pen bangcih leng kidal zo ding hiam cih pen Zomi khempeuh i ngaihsut phat mahmah hong kul kha ding hi cih pen tuni inah hih thu ZVC le ZRA te pen thuman lo nasemte hi. Zomite a ding a belhtak lo kipawlna a muanhuai lote hi. Zomite a it hi lo nah, Zogam a it hi lo nah, uipi saduh banga sum om omna lamah a tai kawikawi kipawlna hi, makaite hi cinah tuni inah hih mun panah kong genkhia a, Zomite a dinginah Pasian in thuman thutak tawh a ding ngiat kipawlna, Pasian a zakta thuman thutak tawh a lenden, thuman thutak tawh nasem kipawlna Pasian inah makai lutang a hun khatteh Zomite a ding hong pia ding hi. Zomite lungkham lo ding hiang. Hih dana neksim a nenep kipawlnate pen Pasian in a sawt lo in phiat mai lel ding hi cih tua teng tuni inah hih live pan a kigen hiang. ZVC le ZRA te pen Zomite a dinginah a belhtak hi lo, a muanhuai hi lo hi cinah tuni inah hong tangko khiak ahi hi. Mailamah hih dana thuman lo tawh nasepna a omte pen hong gento zel ding hi ing. Kua kua kipawlna i zongnah guptuam paihtuam om lo inah thuman lote thumanna, thumanna a din nading uh i deihna tawh hih dana thuman lo gamtatnate pen a om leh i Zogam sungah om nak leh hong genkhia zel ding hi ing. I Zomite sungah om nak leh hong genkhia to zel ding hi ing cih tua teng tuni inah a kikumkhawm le a kigen hiang ei. Lungdam hang ei. Zomi khempeuh thuman thutak tawh dingto inah kalsuan ding hiang cih.